آمين. ظهر لأوليائه بنعوت جلاله، فتعرفوا عليه بما أسداه إليهم من نعمه وأفضاله، فعلموا أنه الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، الذي إذا أطيع شكر وإذا عصي تاب وغفر، يرجع إليه الصالحون ويتوب إليه المتقون، وتضرعت إليه المرسلون وخشعت إليه القلوب والعيون. أما بعد، أحبتي في الله، روى الإمام البخاري في صحيحه من حديث معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنه، فقال بسنده: حدثنا سعيد بن عفير قال حدثنا ابن وهب عن يونس عن ابن شهاب قال: قال حميد بن عبد الرحمن: سمعت معاوية خطيبا يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. D pẽga Wẽnnaam, Wẽnnaam n so sẽn sõd fãa tɩ yaa pẽgre vɩɩm sẽn pa sate, ad yaa Wẽnnaam n so na n me sẽn tabe n lugẽ n pa yẽesde ket n yaa Wẽnnaam soolem. Dũni pa yit noogo tɩ f bãng f belem yõodo n tʋm yõoda pʋgẽ tɩ rɩk Wẽnnaam nengẽ yõodo rɩlla bao n bãng Wẽnd la f tũ Wẽnnaam. Laasr me yĩme pa yit yolsg zĩiga rɩlla ne Wẽnnaam yaafa, Wẽnna yaafdo. D maana sɩd kũuni sẽn ta kaset zĩigẽ tɩ soab pa be sẽn tõog tɩ yaa sɩda rɩlla Wẽnnaamã ye. D leb n maand sɩd kũuni tɩ Nabi Mohamad sallallahu alayhi wa sallam yaa Wẽnnaam yem tõosdga n yaa tʋʋm-tʋʋm baasdga, Wẽnnaam tɩlgre la yʋ-tẽegr sẽn be neer Wẽnnaam nengẽ be ne nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam. Wa loogr poore d zẽkda pʋʋsem n taasd tẽngã rãmba b taood dãmba b pʋgd n se tɩ Wẽnna lagem fãa n maan segl sõngo. D mabiis nin me sẽn yõg n tʋʋmda Wẽnnaam yõgeneg poore n maan nidg pãngã pʋgẽ, b mens pãnga la b tarem pãnga, Wẽnna maneg b dĩin la b dũni zãma wã me pagba b rapa. D pʋʋsd-b lame, Wẽnna kɩt tɩ b sẽn na n kelg bũn ninga a tall võon b sũyẽ wã tɩ yɩ kãneg n neba tɩ maneg b dũni la leb n maneg b laasre. Rɩll Wẽnna zĩnigd laafɩ n yikd laafɩ la a nafd ne bũn ning d sẽn na n wʋme. Ma biisi, إن الله تعالى لما خلق الدنيا سير أيامها وشهورها وأعوامها، فهي تجري، ومن خلال جريانها تنتهي أيام حياة الإنسان، فيخرج من هذه الدار فيلقى ربه بعمله، إن كان خيرا فخيرا وإن كان شرا فشرا. Wẽnnaam sẽn na n dũni a kẽnsa rasem dãmba tɩ kẽnda la a leb n kẽnsa a kisa tɩ yẽ me zote waa sẽn kẽnsa yʋʋm dãmba tɩ bãmb me pʋgda tɩ rasem dãmba la kisa la yʋʋma b kẽndame n pʋgd taaba tɩ fãa gilli yaa sẽn boond ãdem-biiga n na n taka nug n yiis vɩɩmã pʋga a kẽna pʋgẽ la ãdem-biiga vɩɩmã rasem dãmb sata t'a seg Wẽnnaam ne a tʋʋma sã n yɩ sõma ya sõma, Wẽnna kɩt tɩ yɩ sõma. Sã n leb n yɩ yookme yaa rẽ Wẽnna zãagd ne rẽ la d bãng tɩ ãdem-biig pa seg Wẽnnaam ne bũmbo t'a bedma t'a zɩsa t'a na n pẽnega Wẽnde n leb n taas n bãng Wẽnnaam ye vɩɩmã pʋga f pa tall bũmbu n seg Wẽnnaam t'a bedrmã leb n ta fo sẽn na n zã Wẽnnaam minim n seg Wẽnde. Wẽnnaam minim me a pa yɩte rɩlla ne bãngre. F pa tõe n bãng Wẽnnaam rɩlla bãng n ning Wẽnnaam sẽn sika sẽn yaa alqur'ana la nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam gom-biis nimba Wẽnnaam sẽn lɛɛmsa t'a rɩk n vẽneg alqur'ana tɩ yaa sunna ya bãmba la f tikda n bãng Wẽnnaam yaa rẽ n kɩtɛ tɩ gilgd n bao dĩin-kãngã bãngrã la vẽenemã la f leb n paam segl sõng n fasemd dĩinã tɩ fo sẽn na n tʋm bũn ning fãa f tara a vẽenem f pa tʋmd yaar ye yã wã yaa tagmase sẽn wingd tɩ Wẽnnaam dat f la ne neere. Fo sã n wa tar yĩ-yẽere yĩn-faaslem n baood Wẽnnaam bʋʋdo sẽn yaa tʋʋmd ning fãa la f baood nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam toglg la a vẽnegre sẽn yaa tʋʋmd ning fãa bɩ bãng t'a yaa tagmase sẽn wingd tɩ Wẽnnaam dat f la ne neere. Yaa rẽ n kɩ tɩ nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam a togsdẽ tɩ hadiisa yaa imam al-Bukhari n dɩkd hadiisa gafa pʋga yẽ me rɩkd n yita karsaam-dãmb nengẽ tɩ imam al-Bukhari yetɩ haddathana Sa'id bn Ufair yẽnna karsaamba sẽn boond tɩ Sa'id bn Ufair n karem yẽnna hadiisa hadis ning d sẽn na n wʋma tɩ Wẽnnaam sã n sak a yetɩ yẽ me karsaamba reega hadiisa karsaamba to nengẽ sẽn boond tɩ Ibn Wahab karsaam kãng me reega karsaamba to nengẽ tɩ boond tɩ Yunus karsaam kãng me reega to nengẽ tɩ boond tɩ Ibn Shihab. Ibn Shihab yẽ me reega ned a to nengẽ tɩ boond tɩ Humayd bn Abdurrahman yã wa sabla sã n yã sahabga Muawiya yẽ me reegd n yita Sẽnna Muawiya nengẽ a yetɩ yẽ wʋma Sẽnna Muawiya t'a bee mimbar zugu n maand khutba tɩ Sẽnna Muawiya yetɩ yaa tɩ yẽ wʋma Wẽnnaam tʋm-tʋʋm sallallahu alayhi wa sallam sẽn yete man yuridillahu bihi khayra yufaqihhu fi ddin ned ning Wẽnnaam sẽn wa n tʋlla ne neere a dũni vʋɩem pʋga la a laasr vʋɩme sẽn yaa dĩinã yufaqihhu fi ddin la sẽn maanda segl sõngo tɩ dĩin-kãngã a fasemda lame bala a rɩka fasẽn sabab rãmba a ba wa bãngre a pa zĩnd woto bale bala Wẽnnaam sɩfa ãdem-biig ne sɩfa yiibo t'a sã n pa yik n yɛɛ a pʋgẽ a keta sɩf kãensã pʋga. Wẽnnaam yeelame tɩ innahu kana zaluman jahula surat al-Ahzab baasga innahu kana zaluman jahula tɩ ãdem-biig yɩɩme zaluman a yaa wẽg toog saba ne a menga pa wẽgd sab balde a pa yetɩ innahu kana zaliman jahila t'a yɩɩme n yaa wẽgda n yaa zɩta Wẽnnaam kenga gomda n yetɩ zaluman yaa wẽg toog saba a yɩlemda la wakat fãa gilli jahula a leb n yaa zɩɩlem sẽn tagem saba. Wẽnnaam sɩfa ãdem-biig ne sɩf kãensã a yiibo n yaool n yetɩ qad aflaha man tazakka qad aflaha man zakkaha rɩll fo sã n pa yik n yɩlg f mengã n yi sɩfa yiiba fo paada sɩfa yiibẽ wã wẽgdẽ wã la zɩɩlemẽ wã a fãa gilli pa tõe n yẽesa wẽgda la zɩɩlemã rɩlla Wẽnnaam sẽn sik bũn ning sẽn yaa alqur'ana la nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam sunna. Yaa yẽ kooma la fo yũuda t'a pek fo tɩ f tõog n yɩ tẽeg tɩrg saba f zɩɩlem sẽn yẽes poore. Rɩll f sã n wa yã f menga tɩ Wẽnnaam maan f la segl sõngo, tɩ yaa Wẽnnaam sẽn yeele, nabiyaamã salallahu alayhi wa sallam sẽn yeele, zĩ bãmb la fo nao gilgr zĩiga, bɩ f bãng tɩ yaa tagmase ne segl sõngo. Bala yaa bãngre la talldã n tũ Wẽnnaam f sẽn bãngã poore, yaa bãngre la tallд n maan wãna n yemb Wẽnnaam, yaa bãngre la talld n bãng Wẽnnaam sẽn kõ sore halal wã, la f bãng Wẽnnaam sẽn pa kõ sor haram. Bãng la f talld n bãng Wẽnnaam sẽn sagle la Wẽnnaam sẽn gɩdge. Bãngr me yaa yẽnna la f talld n tõk rogem, yẽnna la f talld n maan sẽn be neer fãa, yẽnna la f tallda yel-gẽdem ninsi la yel-gĩti sẽn gĩt ãdem-biiga dĩin pʋgẽ hal n tʋ tãagã vʋɩem pʋga. Yaa bãng la f tallda Wẽnnaam segl sõng poorẽ n yi yel-gĩtɩ kãensã pʋga. A rɩll Wẽnnaam yɩɩga yɩɩsa yembsã taaba tɩ b yɩɩ taab n pa yembre. Yã wã sab yɩɩga to ne pãnga, yã wã sab yɩɩga to ne arzɛka, yã wã sab yɩɩga to ne ziir Wẽnnaam sẽn kõ, yã wã sab yɩɩga to ne naam, yã wã sab yɩɩga to ne buud zɩslem, yã wã sab yɩɩga to ne poorẽ dãmb waooglem. Wã fãa yaa Wẽnnaam sẽn dɩk n yiis yembsã. La Wẽnnaam pa yiisa yɛm a yɛmba ne bũmbo tɩ yɩɩd zɩslem leb n taas n dɩk n ning b yãta pʋga, b sũyã pʋga sẽn yaa Wẽnnaam minim ye. Rẽ n kɩt Wẽnnaam pa yɩɩs nabiyaam dãmba alayhim salam n maan bãmba tɩ yaa bãmba n yɩɩd bũn-naandsã fãa, nabiyaam dãmba la tʋʋm-tʋʋmba. Rɩlla Wẽnnaam sẽn dɩk n ning b yãta pʋga sẽn yaa Wẽnnaam minim tɩ b tʋm ne tɩ yaa b zʋgdo la b leb n le rɩk n taasd yembsã, tɩ Wẽnnaam me tɩ: walaqad atayna Dawuda wa Sulaimana ilma وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وإن وين ميتي النبي سليمان هي بيغا، لا النبي داود هي سامة، بل يا سام نبيغا بام وإنام قبل بانغري تبيبا بان تيا يدلم لا وإنام هنقبا تبنا أمبوس وإنام زامن بيوغو يتي pẽgr zãnga pẽgre sẽn tigme a zãng fãa gill be ne Wẽnde soab ning sẽn dɩk bãmb n yɩɩse n zẽk bãmba, la sẽn zẽk bãmba n yɩɩs neb ninsã pa neb sẽn yaa nin-tẽngr ye, yaa neb tɩ Wẽnnaam zẽk-b lame bãmb zugẽ la Wẽnnaam leb n le zẽk bãmba. Bala yẽnna la yɩɩdlem menga. Rɩll Wẽnnaam zẽk-b lame woto fãa yaa tɩʋsgo tɩ d bãng bãngr yɩɩdlem la Wẽnnaam sẽn dɩk yɩɩdlem ning n kõ bãngdba, tɩ yɩɩdlem kãngã tɩ b sã n pa kogla ne tʋʋma la rɩk n zogl b mensã t'a vẽneg b tʋʋmẽ la a vẽneg b koeesẽ la a vẽneg b zogdẽ a ne sẽn be neerã a na n lebga bũmb sẽn na n tall masɩɩb n waabo. Rɩll Wẽnnaam zẽk-b lame wa y fãa sẽn karemd aya sẽn pa tõe n sõd n sa be tɩ aya y zãad maana wã tɩ yaa vẽeneg vẽenega, be tɩ yaa aya y sẽn teese teesgo tɩ sẽn karemdbã mi. Wẽnnaam yeelame tɩ: yarfa'i llahu alladina amanu minkum. Imam al-Bukhari sẽn wa yetɩ: babu fadli l-ilm. Woto yaa rag noor bãngr rag noor sẽn na n wilg bãngr yɩɩdlem la sẽn wa ne aya kãngã pipi yetɩ: yarfa'i llahu alladina amanu minkum walladina utu lilma darajat. La leb n wa ne aya ra tʋʋm paas yetɩ: wa qul rabbi zidni ilma. Bas n na n wa ne hadis rãmb mosa. Rɩll Wẽnnaam yeelame tɩ: yarfa'i llahu alladina amanu minkum. Yãmba mumin dãmba, tõnd Wẽnnaam na n zẽka y daraja, d na n zẽka y daraja ne bõe? Y limaamda yĩnga, sɩd kũuni wã yĩnga, y sẽn be dũni kãngã pʋga n pa maan zɩɩlem ne dũni meta. Wẽnnaam, y bãnga lame tɩ y sã n dɩ tɩ y min tɩ ya yẽnd dɩlg ya tɩ yetɩ alhamdulillah, y sã n na n tũ tɩ y mi tɩ ya yẽ la yembda, pa rɩkd tũudem n kõ bũn-zẽng ye, yaa sob-n-kãnga, y limaan kãngã yĩnga la y wẽn yembga. Tõnd Wẽnnaam na n zẽk y la ne yẽ la yãmb pʋgẽ neb nins sẽn tar b zog kãnga, b tara limaamdo, b yemba Wẽnnaam, b tũuda Wẽnde, la Wẽnnaam rɩlg b la bãngr n paas. Wẽnnaam yetɩ d na n le zẽka bãmb zẽkra to rɩll woto fãa yaa bãngr yɩɩdlem, bãngr yɩɩdlem pʋgme la f bãngdbã yɩɩdlem. Sã n dat n bãng zãma yɩɩdlem, bɩs ges tʋʋmd ning b sẽn bɩ a pʋgẽ wã, rẽ n kɩ tɩ pa sʋm tɩ tʋʋmd sẽn na n yɩ paoore tɩ ãdem-biig kẽesã meng pʋgẽ be. Tʋʋmd sã n yaa ziir tʋʋmde, a wingda a rãmba me ziire. Kazalika tʋʋmdã sã n yɩ sẽn pa rẽ, b rãmba me pa yɩt rẽ ye. Rɩll Wẽnnaam yeelame yaa: amman huwa qanitun آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Wẽnnaam yetɩ yɛla ned ninga a yʋnga sẽn kẽ wã, a bãngame tɩ tʋʋm n be be, a pa bãnga woto bal, a bãnga la ne a sẽn yik n bao bãng n ninga karma alqur'ana, karem nabiyama sallallahu alayhi wa sallam sunna sẽn yaa hadisa, tɩ be zogla t'a mi tɩ sã n kẽ yʋngõ, yãkda yʋngã pʋgẽ wakat sãnda n tũ Wẽnnaam, t'a yik n yɛsẽ sajidan wa qa'ima, ya sujud maanego, ya ruku maanego, ya yɛsẽ n karemde, t'a a alhaala zãng fãa gilli yahzaru al-akhira, ya laasra yaysgo, a sẽn na n wa yɛls Wẽnnaam taoore tɩ no-rɛɛs ka be be a ne Wẽnnaam soke, tɩ Wẽnnaam yetɩ n yɛmba fo n tʋm woto raara zagla pa woto tɩ f pa tar fõn na n leke rɩla f tabende. M yemba, fo tʋma woto raara woto zĩig woto tɩ f yet n ge la ya mumin dãmb la Wẽnnaam na n gom ne alhaan kãnga tɩ f yet n ge, tɩ Wẽnnaam yetɩ m da ludf la dũni, rũndã me m na n ludf lame. Rẽ n kɩ tɩ nabiyama sallallahu alayhi wa sallam yet mam poorẽ dãmba b fãa Wẽnnaam na n yaaf b lame, rɩlla ãn dãmba sẽn tʋm b wẽngã n dɩk wẽngã n lebg maan fãnga, kẽ yʋng n tʋm tʋʋmde tɩ Wẽnnaam luda t'a rɩk rẽ n tʋg n zĩ yalgda sõsga. Bãmba rãmba b pʋlem b la ne yaafa zẽk n basba. Wẽnnaam maan d segl sõngo. Rɩll Wẽnnaam yetɩ yẽ wã sab alhaal sẽn yaa woto yaa laasra yaɩsg yĩnga. Mabiise, a yaɩsa laasra wãn wãna? Rɩlla ne bãngre, sã n pa mi laasrɛ f na n yaɩsa wãn wãna? Wẽnnaam yeelame tɩ fa kayfa tattaquna in kafartum yawman yaj'alu lwildana shiba. Yãmb na n yaɩsa nera n ning kom-bõones zut sẽn pelgdã wãn wãna tɩ y sã n ket n be kɩfendẽ wã? Rɩll f sã n pa foog n yi zɩɩlem pʋga, f na n bãnga wãn wãna? Sã n pa be yʋng pʋga, ya wĩntoog la f be, ya alhaala yiibo. Rɩll Wẽnnaam yeta saba yaɩsda laasra wa yarju rahmata rabbih, la leb n maand tʋlsem n data soaba Wẽnnaam yolsgo a sẽn be tũudmã pʋga, ya woto la a rata. Ya rẽ n kɩ tɩ sull n be n yet n tɩ bãmb sẽn tũud Wẽnda, bãmb pa tũud Wẽnnaam yaɩsg yĩnga bugmã maa raab yĩng ne arzẽna ye. Bãmb tũuda Wẽnd tɩ Wẽnd sʋmba ne tũudem. Y mi tɩ ya gom neere, gomda wõnda neere la pa neere bala. Pa sẽn wõnd n yaa ye. Rɩl bãmba rãmb yeelame tɩ bãmb sẽn tũud Wẽnnaamã pa arzãna la bãmb dat ye, pa bugmã me la bãmb yɛɛsda. Bãmb tũuda Wẽnd tɩ Wẽnnaam pʋd n somba ne tũudem. Masha Allah, gom-kãngã yaa sẽn bolg ne sãnem la pa bolgr sẽn tagem ye, yaa kutu n be pʋgẽ. Wẽnnaam sɩfa nabiyaam dãmba, bãmb n yɩɩd Wẽnnaam minim, bãmb n yɩɩd pẽem ne Wẽnde, bãmb n wa tɩ sẽn gomd b woto yaool n bãng Wẽnde. Ned fãa Wẽnnaam yeelame yaa: إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. Wẽnnaam yetɩ tʋʋm-tʋʋmba a sẽn sõd bʋʋsgã Surat Al-Anbiya la a bas n wa yetɩ bãmba tʋʋm-tʋʋm kãensa la nabiyaam kãensa d sẽn tẽeg b kibar tɩ looga yaa b ra yɩɩme tɩ b Wẽnnaam tũudem alhaalẽ b tũuda tõnd Wẽnnaam yaɩsg yĩnga ne tõnd Wẽnnaam sɩbgre la tʋʋlsem yĩng ne tõnd Wẽnnaam yʋlsgo. Rɩl nabiyaam dãmba sẽn waa ne tũudem tɩ yɩɩg nabiyaam dãmbã rẽ pa tũudem ye bɩ tɩ kar koɛɛng bedrem sã n wa yɩɩd gere ya bũmb n be be la k wakat fãa yamsã fãa mi welg n ning sẽn be ger la kar koɛɛng soka. Rɩll sã n wa yetɩ f waa ne tũudem tɩ yɩɩd bãmba nabiyaam dãmba n yaa sẽn wõnd tũudem la k pa tũudem ye. Rɩll Wẽnnaam pʋd n dɩka bãngrã a zagl miime, a zagl pa mi ye, hal n tʋg n tãag rũ-mugsã pʋga Wẽnnaam pa maan tɩ b yaa yembre. Y karemda ayara Surat Almaida, Wẽnnaam sẽn yetɩ: يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب. Wẽnnaam togsda aya kãensã pʋg yaa tɩ baag ning fo sẽn wilga taoosem yõkre tɩ fo sã n suiisã n tees a rigdame, sã n yeta yɛlse a yɛlsdame n bas, a sã n tʋg n yõkme a lebgdame n wa ne zu-soabẽ wã. Ba-kãngã sẽn dig n yõka sã n pʋd Wẽnnaam yʋʋra sẽn tʋg n tall n wa ne rɩtame. Bõe yĩng la sẽn dɩta wĩnig n ning fo sẽn wĩnga t'a lebg bãngda n mi tɩ b sẽn yet woto yaa rigi, b sẽn yet woto yaa yɛlse, sẽn yet woto wa yaa lebg n wa ne a sẽn lebg bãngd ne wã wã. Wẽnnaam kõoso t'a a tõosmã rɩtame la baa ning sẽn digd n yõk tɩ fo le maan yẽ me saoom n dig n deega yẽnda sẽn yõk bũn ninga pa rɩte. A sãn digd n bala a maana nia tɩ yaa a rɩɩb la a rigda yẽ sẽn yõk bũn ninga pa rɩte. Pipi saba tõe n talla lame n ning f zakẽ yiib n saba sẽn digda tɩ yaa rɩɩb la a rigda yẽnna dĩinã pa kõso tɩ f ning yẽnna f zakẽ ye. A woogda f yel-sõmd raar fãa. Rɩll wã fãa gilli sã n mikame tɩ bãngr yaa woto tɩ d min tɩ dalil dãmb bãngr zeslem la a yɩɩdlem la bãngdba yã wã pa bũmb sẽn tõe n sõd n sa ye. Sã n dat n gil gomdã pʋgẽ seka f yeel bal tɩ Wẽnnaam yeelame tɩ: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. Wẽnnaam sẽn naan saas la tẽngã yaa wasagl yemsã ne bãmb Wẽnnaam yembogo la Wẽnnaam sẽn wa n na n maan kaset yel kãng pʋga sẽn yaa yel bedrã yẽ la Wẽn yembogo. Pipi kaset yaa kaset sẽn bedem la a wa ne bãmb Wẽnnaam meng kaset yetɩ bãmb maana kaset tɩ soab pa be sẽn tũud tɩ yaa sɩda rɩlla bãmb Wẽnde soaba tʋka be n paas bãmb Wẽnde t'a leb n yetɩ ãn dãmba n maan kasete yaa malɛgsa n maan kaset ãn dãmb n maan kaset tãab n saba yaa Wẽnnaam yeelame tɩ bãngdba وأولو العلم. La bãngdba saba karmame karma karengã Wẽnnaam yĩnga a sẽn karem Wẽnnaam yĩng me a yikame n leb n maan nidg pãnga n tʋmde ne bãng-kãngã Wẽnnaam yĩnga tɩ bãngrã nafa la leb n nafdẽ ad yaa bãmba la Wẽnnaam sẽn dɩk n maan kaset ka wã la k pam yaa karemde bãngd yaa toore tɩ karemd yaa toore tõe n karemame n dulsi n zam la f pa paam bãngr ye rẽ dalil dãmb yaa wʋsgo yãmb karemda Imam al-Bukhari sẽn yetɩ باب فضل من علم وعلم wã ne hadis Abi Musa hadis kãngã f sã n karema f na n yã nabiyama sallallahu alayhi wa sallam sẽn pʋɩ neba tãabo bãngr reegr wɛɛngẽ la kãnegr reegre sãnda n be be bãmb tigma bãngrã n duls alqur'an la b ruls nabiyama sallallahu alayhi wa sallam sunna la pa bãngd be la b tigma bãngre n na n kõ bãmba tʋm-tʋʋm sallallahu alayhi wa sallam poorẽ dãmba tɩ f sã n wa rat aya kãngã la a sẽn togs fo la f sã n soka n gese Wẽnnaam bʋʋdo sẽn be aya rã pʋga maa tʋlsem aya rã maana yetame tɩ yẽ pa tara vẽenem ye wã sõor wa wʋgame wat sẽn na n yã goam sẽn watɛ wã sõor wa wʋgame rulsda nasbi raada duls qur'ana pa ne bɩ ruls Bukhari la Muslim la Tirmidi la Nasai la Ibn Majah Abu Dawud n zẽk n tees la ya nasbiisa bũn ning sẽn be nasbiisã pʋga yẽ bɩ bũn ning sẽn be nasbiisã pʋg le tall vũun sũurẽ wã yẽ bɩ yẽ rata nidg pãngã to yẽ rata segl sõngo Wẽnnaam maan d segl sõngo rɩll sã n mikame tɩ bãngr a yaa bedr woto pipi a sẽn dat yaa nia yɩlgre yaa nia yɩlgre tɩ fo sẽn baood bãngrã yaa Wẽnnaam yĩnga dat n yẽes zɩɩlem n bas f menga la f yẽes zɩɩlem n bas f mabiisa la f leb n dɩk bãng n ning fo sẽn tara n lebs yɛl nimba dĩinã kɩtb sẽn wat ne n na n gẽdem sɩda la zĩrĩ wã rɩk f bãngrã n teeg nere n vaɩs n wilg nebã sɩda tɩ b ra wa be yirbg pʋg ye wã fãa yaa nia sẽn sõngd bãngda la bãng baooda t'a nia wã yɩlge yaa rẽ n kɩt tɩ tʋm ne bãngr yaa a yaa tagmã sẽn wilg t'a sababa wa bãngrã ne sũ-yɩlenga sũurã sã n pa yɩlg ne bãngrã baoobo a baooda lame n tigim tɩ fo yãta menga alhaal a zʋgdẽ a tʋʋme yõsgda ne yãmb sẽn wʋma alhaala y sẽn wʋma kibara t'a yaa karemda rɩll f baooda bãngrã tɩ fo ratame n maan wãna n kogl dĩin-kãnga fo baooda bãngrã tɩ Wẽnnaam saglame n tɩ b bao bãngre fo baooda bãngrã n dat n tũ Wẽnnaam yã wa meng la pipi nia fo baooda bãngrã pipi tɩ fo ratame n tall n tũ Wẽnnaam yã wã sã n yɩs pipi nia segl sõng pipi tã n koeemd la woto bala a na n tus lame n kẽng tʋʋme a na n tus lame n kẽng f zʋgda manegre a na n kɩtame tɩ f yĩn wil bʋke n yi waoog n menga la puglem menga la zẽng sẽn pare raar fãa saba pẽesda a menga raar fãa saba be sik pʋg ne a menga pa sik ning sẽn yaa yirbg sika ye aye Wẽnnaam tɩlga bãngdba n yiisrẽ la tẽed tɩ n bee tẽngr wakat fãa n yikd n baood yĩngr yɛla a saba bee rẽ pʋgẽ wakat fãa yɛla n bee tũudem n bɩ ã rɩlla n maan nidg pãng n paas yɛla mam menga zʋgd maneg n bɩ ã rɩlla n maneg n paas yɛla mam sẽn gomda n tʋmda rẽ bɩ rɩlla n modge ha a menga taanda la woto wakat fãa naam rɩll rata nia manegr me a pa bũmb sẽn yaa nana ye bala yõor pa tar pʋɩɩr sũur yɩlgrẽ ye tʋʋmd fo sẽn yɩlg f nia wã n tʋma yõorã pa tar pʋɩɩr be ye yaa Wẽnnaam yĩng la fo maan ya yaa rẽ n kɩta yaa toogo ne yõore rẽ n kɩ tɩ bãng kẽeng a yembr sab yeele sẽn boond tɩ Sufyan Thauri a yetɩ wallahi. Ma alajtu shay'an ashadda alayya min niyati. Yẽnna pa tol n mams bũmbo n dat n wõra yõora t'a tẽe tɩrg yel-kãng zugu wa nia yɩlgre tɩ yɩ toog ne yẽ nia yɩlgre yẽ sẽn wõra menga n dat tɩ nia wã yɩlga a yɩ toog ne yẽ. Neb nins sẽn bãng tɩ wõr yõora t'a tẽe tɩrga t'a tʋʋma fãa ya Wẽnnaam la a rat ya toog ya bãmba rãmb ya neb sẽn mi sũur yɩlgr võore la nina pʋd n pa mamsem ye a paama a meng n tɩ yella ya toogo ã f pẽgda lame la a yetɩ b sẽn pẽg yẽ ra segd n deega sẽn yɩɩd rẽ a mengẽ yẽ ya yelle zem tɩ f yiisa la f noorẽ zem t'a be sũurẽ yẽ ya yelle. Sẽdna Abubakar radiallahu an b sã n da pẽga a sũur sãamdame t'a nintãm yi t'a yetɩ m soaba Wẽnde ra yõk maam ne bãmba sã n sɩfd maam ne sɩf nimsi la pẽgd maam ne pẽg nimsa ye la f yaaf maam bãmba sẽn pa mi mam sẽn tʋm ad yemsã pa mi sẽn solg wa tõe n pẽgd f la ne sõma mik fo alhaal tẽngr ya yooko la a yetɩ la f yaaf maam ya b sẽn pa mi yɛl nimsa la f maan maam tɩ m sõmnem yɩɩd wa b sẽn tẽeda n tik n pẽgd maama. Seydna Abubakar gom-biis la woto tɩ b sã n da pẽga d tẽra b sẽn wa n pẽg Sheikh al Albani rahimahullah b wa n pẽga Sheikh al Albani tɩ Sheikh al Albani ning nintãm n bas n yeel yaa ay mam yaa karen-bi kɩdga karen-bi bilfu karen-bi yẽnegdga n karem yɛl sẽnda mam n hĩmmi tɩ m dɩkd rẽ n taasdẽ la Sẽdna Abubakar sã n da yɩɩm tɩ b sã n pẽga t'a yeta woto ya yãmb sẽn pẽg maama mam na n yeela bõe mosã. Sheikh al Albani sẽn leke rɩll rata nia yɩlgre nia wã yɩlgr poorẽ rata nidg pãnga bala f sã n zĩnd n ges bãngre la f ges bãngdbã kɩ-bai yika n kẽng-ka yika n kẽng halka bãmba rãmba kiu kẽnd zĩigẽ fo bãngdame tɩ bãngr ziira a yɩɩda zĩnd yembr n karem a yɩɩda kẽ roogẽ n page n zĩnd ne f gafa yella menga sãn da pʋd n pa le rat gafa n gãd ye lebga wa portable dãmba pʋg n be la bũmb fãa be d min yeta d karen-bi-taasã yaa fo sẽn zãad yã wã n bilsd woto wã bãngrã me bilsda woto pa tabendde ã sẽn mamsb n na n bao bãngrã pʋgẽ tɩ ya bilsg bala b rãmbã tõe n leka gom-kãngã yetɩ tõnd sɩd gũusame tɩ ya woto ya bilsg bala la gafa Wẽnnaam maanam t'a tar võona ya rẽ n kɩt Wẽnnaam pʋd alqur'an tɩ kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatih waliyatadhakkara ulul albab gaf zãab woto albark n be be soki bãngdb nim sẽn karem bãngrã tɩ Wẽnnaam maan b segl sõng tɩ b rɩka sora yalla b sã n zĩ b pa ne b gaf rãmbã pʋga b zĩim tɩ b sũurã ninne gaf rãmbã pʋga Wẽnnaam maand b la segl sõngo gafa karaaga f ne ya nasbiis nem sẽn gols be wa la f ne rag noorã la f ne sẽn sa sẽn wa n tʋg n yɩɩda wa sẽn dulsb alqur'ana a mim tɩ f sã n yetɩ wa ulaika hum lmuflihun ya aya yenno saabe lebg poorã yetɩ inna alladhina kafaru sawaun alayhim sãn tʋsa kara kãngã me Wẽnnaam yeelame tɩ fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin aya piila yoobe karaaga me saaka kẽngd goabga mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara rɩll gaf tara ges n karem tara albarka yã wã zãn bilsa pa yeta pa sõngde a sõngdame la pa yẽ la yẽgre wala d sẽn gomd woto wã pa yetɩ d lobg yẽed poor wɛɛng ye a sõngdame la bãng bũmb sẽn ya yẽgre la f bãng bũmb sẽn ya wille tɩ wakat kãngã Wẽnd sã n sake nafa zĩndame. Pĩnda f sã n da kõ ned gaf woto yaa yel-solemde a la mosã fo tigimda la alkadr sẽn waoog woto n kõ neda t'a rɛɛga tɩ bark mengã gom-biisã gom ɩmma tɩ yaa toog ne maa gom n bɩdem bark yeelgo bala fo nina meng fo kẽng tɩ f na n kõ la a yetɩ tɩ yẽ tara yã wã bõndo portable wã tɩ yẽ tara bãmba yẽ tigim b la a portable wã ma-biigã pa yembr ye pa yembr ye zãra taaba rɩl f sã n ges bãngr alhaal la f ges bãngdb nim sẽn looga f mi yame tɩ bũmba ziiri yɩɩda zĩnd f yembre tɩ f mi la a rab rãmb moor sãnda ha n na n karem f yembre nabiyama sallallahu alayhi wa sallam rɛɛga la Jibril nengẽ alayhi salam Jibril rɛɛga la Wẽnnaam nengẽ subhanahu wa ta'ala tɩ sahab sa reeg tʋm-tʋʋmã nengẽ sallallahu alayhi wa sallam tɩ sẽn pʋgb sahab sa ree bãmb nengẽ tɩ woto yaa zuglg sẽn wilg tɩ bãe tɩ bãngr yaa reeg a zagl nengẽ t'a yɩ bãngre wa fo sã n dɩk f la rab rãmb moor minem tʋg n zĩnd n na n karem wa tafsɩɩre tafsɩɩre yaa sɩɩgr la f na n wa ne sã n dɩk f meng bãngrã n zĩnd f yembr n na n karem tafsɩɩr f na n sɩɩga nebã dĩinã f na n sɩɩga nebã dĩinã maa fo rɩk f la rab rãmb moor minim n zĩnd n na n karem loɛɛga yɛla tawhida f na wa ne n dĩin paalle bãmb rãmb la sẽn pʋɩ loɛɛgã n yet tɩ loɛɛg n be n ya kʋdre tɩ loɛɛg be n ya paalle sã n pʋɩ Wẽnnaam sẽn sik loɛɛg ninga tɩ b yemb Wẽnnaamã yembre tɩ f pʋɩ a yiib n yeta tara kʋdl la paalle meneng pa leb n yɩɩd wã ye ya wat karen-saam kãsengã sẽn da yeela a yet tɩ yaa ned fãa gom ne zu-keelmã yaa yẽ wã wat ne yõs taaba wa yẽ wã sab sã n tʋg n yet tɩ yaa tɩlay tɩ y gãd bũn ning tʋm-tʋʋm ne sahabsã sallallahu alayhi wa sallam sẽn gãd bũn ninga tɩ bũn ning sẽn pa yɩ dĩin bãmb wakat pa tõe n yɩ dĩin moasã ye tɩ yã wã sab leb ka n yetɩ la pʋya yiibu kʋdre la paalle yãmb pa yã b na yɩ yembre yõs taab pa wa yõs taab wa ya rẽ n kɩt tɩ b yetɩ y bãng baood rata yɛla a tãabo يحتاج إلى قلب فتاح وشيخ نصاح وكتب صحاح. طالب العلم يحتاج إلى قلب فتاح وإلى شيخ نصاح وإلى كتب صحاح. بان بود هم بام يلكنسا تابو أبام بان زين رادو بيبي رات سورهم باكي n tar tʋlsem ne bãngrã n yɩlge n data yã wã la pipi yiib n saba fo meng paam karsaam sõngo nina allahu akbar yaoolem zaman yãmb mikdame tɩ pĩnda bãng bɛda rãmb sasa tẽngã tõe n pida ne bãngdba la b sẽn deegd bãngrb rãmb nengẽ wã sõora pa waoog ye la moasã fo me sẽn pak n wʋm tɩ Wẽnnaam tʋm-tʋʋm yeelame sallallahu alayhi wa sallam kelg sakra kelgre nina pa tũusd ye a fe n wʋm Wẽnnaam tʋm-tʋʋm sallallahu alayhi wa sallam yʋʋre mabiisi sʋk-y wa neb ninsi Wẽnnaam sẽn maan b segl sõng tɩ b kẽng wa zĩis sãn da n karem wa laarb rãmb tẽmse naong pa tʋg n zĩndi ne bãngdbã sẽn waooga tũusgu wɛɛngẽ tɩ nina tõe n duls kutb sɩta wã rulsa Bukhari rulsa Muslim At-Tirmidhi An-Nasai Ibn Majah Abu Dawud la pa reegd bãngrã nengẽ Imam Malik yetɩ yẽnda paama bãng bɛd rãmba sẽn vili sẽn maan bãmb 60 Madin pʋgẽ tɩ b yembr fãa f sã n dɩk sãnem n baoor n maan n bobl bas wat n mika lame t'a yaa woto b dĩinã la yẽ pa reeg baa hadiis b nengẽ ye bãngrã rata tũusgu sã n tũusa yita yɩlemde f fasem me yita yɩlemde tõnd dũni vɩɩm yɛla menga pa rɩkda ned yaa nengẽ ye. Abadan, baa tɩ f yik yã n dat n me tara zĩ tʋgd n yɛs n tũusda sẽn na n kõ tʋʋmdã pãnga la f zot n zãagd sẽn na n wa loe n dẽ fo la Wẽnnaam dĩin ninga sẽn yaa f tɩlgd dũnika tɩ f tʋg n põs bugmã laasra. Yẽ n yɩɩd pẽes n dɩkɛ, yẽ yɩɩd pẽes n dɩkɛ rɩll bãng baood rata yel-kãensã a tãabo sũur sẽn yɩlg n pak n dat bãngrã. Ned sã n pa rat bãngre, pa bãngr bale tʋʋmd fãa ãdem-biis sã n pa tar tʋlsem ne yaa naongo a bɩ a pʋgẽ n bɩ a pʋgẽ bala sã n pa rẽ pa na n yẽta sɩdems tʋʋmda ye. A leb n paam karen-saamba sẽn tar bãngre baa t'a bãngrã paooda bɩ ya bãngrã sẽn manege la fasem sẽn zemse t'a leb n yã pʋ-peelem sab ne bãngrã rɩk n taase tãab n saba ila kutubin sihah gaf rãmb sẽn manege. Nina pa mi tɩ gaf fee n yaa gafa tɩ gʋls laarb rãmb moore. Wallahi, d yãa sãnda laarb rãmbã journal dãmba yaa bãmb me moor wa bãmb me journal la b gʋlsda ne laara biimdo tɩ sãnda yõkd koom n dɩkd b journal la sẽn gʋls ne laara biimda. Wẽnnaam kõosa b yel-sõmde yaa sẽn yaa dĩinã moor la sẽn gʋls be wala yẽ me sẽn waoogda la a pa rẽgna a zĩigẽ ye. Wa kullu man bigayri ilmin yamalu la yuhsinu al-amala lakin yufsidu. Ned sã n tʋm tɩ pa yɩ ne bãngre a na n sãamame a pa na n maneg ye. Rɩll sã n paam gaf rãmb sẽn manega tõnd yã karen-biig t'a a gaf rãmbã zãm woto tɩ waoogẽ tɩ f kaaga tɩ yẽ me maneg n zĩ n dat tɩ f tũudã n get gaf rãmba bala waoogame mik ne sẽn waooga fãa sã pa yɩɩd gaf rãmba a naase bala pa bãng gaf rãmba raabe gaf rãmb n be tɩ ne sẽn ya kɩdga waoogame tɩ been tɩ ne sẽn waooga ya bilfu sẽn pa bãngã tũusgã yẽ tʋg n maneg n wʋka gasma rãmba neb sãnda sẽn kẽ yãgs gom-biis be n wa zĩnd n yalga wa waazo tɩ yẽ tʋra gaf bãmb n wa sigla t'a tʋlg n waoogẽ zĩm pẽgda ma a tʋrɛl la woto tɩ b yõka foto gaf rãmb sẽn waoogẽ mik paoodame. Rɩll gafr karen-biiga bɩ bãng baooda bãngda a sã n pa tũus gaf rãmba la a pa tũus karen-saamba t'a sũur me leb n pa tar raab ne bãngre abadan yẽ a na n saasa a vɩɩmã rasem dãmba yell paang sẽn yaa toog pʋgẽ ya rẽ n kɩt tɩ bãngdbã zãngd karem bãngr f yembre. Imamu Zahabi yetɩ ned ning sẽn sẽba soka n maan sogla ne bãngr tigengõ yʋng la wĩntoogo a yembr bala pa tar karen-saame a yet sɩd la hakɩka a yõsg yõsgr sẽn bedem. Imamu Zahabi yãmb sẽn wʋm tɩ Cheikh Islam Ibnu Taimiya ya yẽnna karen-biig la Imamu Zahabi. Abu Amrin al Auza'i yẽnna me yeelame yaa bãngr sẽn da yaa zĩnd karen-saam taoor n deege tɩ f yetɩ m karen-saambã n togsem woto yẽ me reega a karen-saam nengẽ yẽ me reega a karen-saam nengẽ a yetɩ bãngrã sẽn wa n ya woto wã bãngr yaa zɩsgo ned me pa kẽed bãngr pʋga rɩlla sẽn ya bãngda a yetɩ ay la bãngrã sẽn wa n lebg gaf rãmb pʋgẽ sẽn data fãa t'a vuuge a yetɩ kẽe bãngr pʋgẽ neb sẽn pa bãngdba la gom bãngr pʋgẽ neb sẽn pa bãngdba. B sʋka Imam Malik rahimahullah yalla neda a wa n pusga woto bala b pa yã ne gafa t'a karem ne ye b pa bãnga karen-saam ye b pa yã t'a sʋgsd moẽ be la a wa n maanda n zĩnigda majlise yalla b segd n kẽnga a majlisẽ wã be la Imam Malik yetɩ abadan pa segd n kẽng ye neda wa n pusga ne a bãngr woto bala pa yã karen-saamba b pa bãnga ne bãngr baoobo pa yã ne gaf zãabo a pa maan so-taok n kẽng bãngr zĩigẽ a wa n tara a majlise tɩ b sʋk Imam Malik b karemda a nengẽ bɩ b reegda bãngrã nengẽ bɩ la a yetɩ ayo rɩll bãngr ya woto wã fãa gilli d mim tɩ Wẽnnaam maanam tɩ bãngdba. Bãmb la neb sẽn yɩɩd Wẽnnaam pẽem, bãmb n yɩɩd pẽem ne Wẽnnaam, bãmb alkadr n yɩɩde la yaa b sã n tʋm ne bãng n ning Wẽnnaam sẽn kõba. B sã n wa pa tʋm ne bãng n ning Wẽnnaam sẽn kõba, bɩ y bãng tɩ bãmb me n yɩɩd yemsã fãa wẽnga. Rẽ n kɩ tɩ f sã n baood bãngrã tɩ fo sũurã yɩlgame, fo menga wat n yɛɛsdame n yetɩ a yaa zɩɩlem m sã n da be pa zɩɩlem wã la laafɩ bɩ m sẽn kẽ yaa pʋgẽ wã la laafɩ. Yã wã yaa sẽn wilgd t'a soaba sũur yɩlga, bãngame tɩ yaa yelle, yaa zu-laɛɛga n dat tɩ fo yiki n tʋka fo sẽn na n kell n kẽng beegrẽ fãa la ayar sẽn n kok foobe, fo sẽn dat n nugs yell n fãa la hadiisã sẽn yetɩ ã yet fo yãam tɩ woto la woto pa yɩte, fo sẽn na n kẽng taoorɛ tɩ yaool n yɛ poorẽ la fo sẽn na n yẽ bũmb sẽn tus fo sẽn dat n pa poorẽ n pa kẽng taoorɛ la fo sẽn na n yẽ bũmb sẽn n lebs fo. Rɩl bãngda a sẽn zĩ wã, a goame, a tagsẽ, a tʋʋme fãa gilli bũmb n be pʋgẽ wã n yẽsd ne yaa rẽ n kɩta goam pa tõe n wõneg zẽng sẽn paa ye. Bala b yeelame tɩ lak fãa pʋgẽ bũmb la a laygda, yaa sẽn be laag pʋgẽ wã la b sã n layg la rʋʋgd wa koom sã n be be b kõn layg tɩ yɩ bĩisem ye. Rɩll bãmba sã n wa pa tʋm ne bũn ning b sã n yã wã, Wẽnnaam me tɩ wa aqimu sala, tẽeg y pʋʋsg tɩrga ne y sẽn na n kɩsa wakat sẽ la y tʋm pʋʋsgã pʋgb sẽn sagl tɩ y tʋm tɩ fo karem aya kãnga fo n yeebd pʋʋsgɔ. Wa atu zaka, la yãk haki ning sẽn be arzegsã pʋga n kõ segd n deeg b haki kãensã wã tɩ fo yẽega n pĩ t'a na n wooga lame. Wẽnnaam yetɩ b tõk rogem, b maneg rogem. Wa bilwalidaini ihsana, maani neer n tees y rogdba yiiba tɩ fo karem yã wã tʋg n duls rulsga zĩiga karem aya kãnga la lebg n wa tɩ fo zugda la yook n yɩɩd ne f rogdba yiiba yɛla yã wã sab tʋma ne a sẽn karema bɩ. Rɩll sã n mikame tɩ yaa bãmb n yɩɩd pẽem ne Wẽnde tɩ b sã n tʋm ne bũn ning b sẽn bãnga, bãmb n leb n yɩɩd zãrame ne Wẽnde tɩ b sã n bas bũn ninga b sẽn bãnga n pa tʋm ne. Rẽ n kɩt Wẽnnaam yeel ya: ya ayuha alladina amanu lima taquluna ma la tafalun. Yaa yãmba neb nins sẽn kõsd ne Wẽnde, yaa bõe tɩ y tar zɩlem pɛgse n yiisd n taasd neba yãmb sẽn mi la yaool n pa tʋmd ne? Kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafalun. Ad yaa naongo, yaa kãasa raado, yaa ning taalo, yaa naong sẽn bedem Wẽnnaam neng n neb rãmba tɩ b sã n wa yiisd b noẽ wã b sẽn mi wã n yaool n pa tʋmd ne. Nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam yeelame wa sẽn be Imam al-Bukhari gaf pʋga tɩ yẽ me rɩkda hadiisã n yit nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam sahabaga Usama ibn Zayd. Usama ibn Zayd a yeelame yaa tɩ nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam yeelame: yu'ta birrajuli yawma alqiyama fayulqa fi nnar فتندلق أقتاب بطنه فيدور حولها كما يدور الحمار حول الرحى، فيجتمع إليه أهل النار فيسألونه: ما شأنك؟ كنت تأمرنا بالمعروف وتنهانا عن المنكر. فقال: كنت آمركم بالمعروف ولا آتيه، وأنهاكم عن المنكر وآتيه. أسامة ابن زيد أيتي نبيما صلى الله عليه وسلم أيتي أبواتا نيدا الكيوم داري نيدا هن يبانغد دوني زاك بوغا karma me a bãnga me a pʋd n dɩkame n wingdi yetɩ ra maan woto ye tʋm woto y tɩlgda ka wa y pa tɩlgd ye la bugum dãmb wat n mikame t'a bee bugmã pʋga b lobgda la bugmã pʋga t'a pʋga teed yi. Aa t'a gilgda a pʋteeda kɩrenga wala pĩndãmb ra tara alhaal ki-weerbe b sãn dat zom b tara alhaal tʋʋmd n tʋmde yaa kuga yiibu tɩ kuga yiiba b pooga lame ne bãmb me sẽn da tar minim wẽnd sẽn kõba b poogda lame n dɩk bũmbo n sel võorẽ wã b sẽn sel bũn ning võorẽ wã yẽnna n gãd kuga yiibã ne taaba n yaool n maan gãtga n ning yĩngr kugrã b sã n dat n were ki wã bũmb gãtg ning sẽn be yĩngr kugrã b rɩkda yẽ n sẽbg wa bũmb muka bãongã naafo wed-mooga t'a gilgdẽ a sã n gilgdẽ ki wã werda kuga yiibã tẽn-sogre nabiyam sallallahu alayhi wa sallam sifam tɩ nin-kãngã na n gilgda a yõoda hã kɩrenga wala bãongã me sẽn gilgd ne neerã tɩ bʋgem dãmb tigme b ra me la dũni wilgame tɩ nin-kãngã soaba pa kɩfd dãmb la sẽn na n wa soka bʋgmã pʋgã ye yaa lislaam nimba b zunub sẽn kɩt tɩ b na n kẽ bʋgme la b yaool n wa yi wa yaa bãmb la sẽn na n tigme n sok yã wã tɩ maana wãna zagla yel-solemd yĩng ne alhaala pa yãmb n da gɩdg tõnd pa yãmb n da sagem tõnd ne neerã la y gɩdg tõnd n yit yel-kɩt y wala la maana wãna tɩ wa ya woto la a lek b n yeel ya ad mam sẽn da sagn yãmb ne neerã ya da pa tʋmd rẽ ye da pa tʋmd rẽ ye mam sẽn gɩdgd yãmb n yit yel-kɩt y nimba ya ya pʋgẽ be la mam lota يا واعظ الناس قد أصبحت متهما إذا عبت منهم أمورا أنت تاتيها يا فوسا نينيره أدب يان دودو لمه بتالو لمه tɩ fo sã n modgda ne nebã teesg neere tɩ fo menga yaool n pa teesd be Abul Atahiya a yeelame yaa fo pa tõe n maneg nebã tɩ fo menga sãamame ye n bas n yeel ya adem dat n togs f lame tɩ f ra nams ye ra nams f vɩɩmã pʋgẽ ye tɩ fo sã n wa rat n maneg nebã n ket tɩ f yoog kõ wã ye f na n namsame pa na n manege lebg n kẽng f meng n wã pipi n maneg tɩ wakat kãnga fo manegrã na n tall võona fo manegrã na n tall võona. أن حصل لنا ماذا النسيان والخطأ. أيوة. فسنفسر بعض. يلك بقية هذه. أيوة. يلك تنبهني. أيوة. Rɩll yaa rẽ n kɩt tɩ Wẽnnaam zãng yahud dãmba la a kãabba kãabg me yaa rig n yiis yʋlsgẽ la a gẽba a zãng fãa gilli yaa b sẽn bãng la b pa tʋma yahud dãmb zʋgd yɩ yel-solemde ne Wẽnnaam sẽn dɩk gaf ning n ning b nusẽ tɩ b karema n bãng bũn ning sẽn be be sẽn yaa sɩda la b bãng ziri la ne rẽ fãa gilli abadan b pa tʋm ne a ye tɩ Wẽnnaam pʋd n sɩf-ba b sẽn pa naf ne Taurat la Injil t'a sɩf-ba n wẽ yel-bũnd n yet yaa wa b sẽn wʋk bãngr gaf rãmba n zɩlg bãonga a zɩlgame tɩ yaa zɩɩb kae a nafda ne bõe a pa mi bũn ning sẽn be gaf rãmbã pʋgẽ rɩl yahud dãmb sẽn zãad Taurata yaa wa bãong sẽn zɩlg bõe n zɩlg gaf rãmba sã n geskame a sẽn dɩk b n wõneg ne bũn ninga zem tɩ yaa laarb rãmb rog n miki yaa tõnd me rog n miki b wẽeda yel-bũn ne rũm-kãngã ne yam pata la fasẽng kaalem bãong wa sã n wa yetã zagl zuga ay yaa wa bãong zugu la rb rãmb wʋsgda yẽ yaa sẽn wilg t'a pa fasemde yaa sor tẽn-soka yaa zĩ-yalengã a pa fasemd baa fo ye. Rɩl Wẽnnaam sɩf b la nere bala pa tʋm nere ye. B rɩka alkaoon ne Wẽnnaam, Wẽnnaam rɩka alkaoon neba tɩ b tʋm ne bũn ning sẽn be Taurat pʋga yetɩ: وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة. Hal kẽng aya ra baasg sẽn sat ne karaaga, Wẽnnaam yetɩ bãmb rɩka alkaoon neba tɩ b tʋm ne bũn ning sẽn be Taurat pʋga sẽn yaa wẽn yembgo la b tẽeg pʋʋsg tɩrga la b maan neer n tees b rogdba la nin-valemse b sõngba la b gom neere neb sẽn sagn nebã ne sõma la b gɩdg b n yeel kɩtɩ. Wẽnnaam yetɩ b gũda poore n tõdg n pa pids alkaoola ye. Yahud n pa sek ne bas Taurat bal n pa tʋm ye, b mengã pʋd n solga lame n pa rat tɩ nebã bãng ye. B kõ bãmb zugumd zĩiga tɩ yɛl sẽn da be be tɩ bãmb sã n vẽnega fãa bãmb pa segd n ta alkadr kãngã ye. Bala yemsã pa fasemd wa, yemsã pa mi ye. B wa n yã ned a yembr sã a zĩnda ne zãma wã n wa yiki tɩ nebã zot n pʋgd n gata nusã n mogsdẽ la b sɩɩsda koabã sõod b mensã y fasemda sẽn yaa to-to la b rata ko-yõg kɛla n la b mense la ned a yembr pẽnega yaa nen-pẽtga la nin-kãngã soaba pa bɩ a sorẽ wã ye la b tõe n goma ne taaba la yẽ yeela yaa bõe tɩ fo basa tɩ nebã namsd woto zot n pʋgd n mogsdẽ la b salemdẽ la fo meng mi tɩ ya zaalem la fo meng mi tɩ pa sɩda la a walem a nen-pẽtgã yeele yaa basa tɩ nebã nonga zaalem, bas tɩ nonga zaalem. La yembrã yetɩ b yãmã pa ta wa, wallahi y sãn pa rɩba Wẽnd meng na sok ya yã wã ya yelle yãmb wa y bãngame tɩ pa sɩd wa la yãmb sẽn zĩb rãmb taoore n belg b tɩ dĩinã la woto wã, yãmb sẽn zĩb rãmb taoore n wilg b tɩ dĩinã la woto wã bãmba zãng fãa gilli Wẽnnaam na n tɩ soke la b yelle, Wẽnnaam na n tɩ sok b la yelle wa Wẽnnaam sẽn yetɩ: ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون. B na n tʋka b meng zunub la b leb n tʋk bõe b sẽn menem b rãmbã zunuba pa sẽn wilg tɩ menemdbã me põsame ye la Wẽnnaam yetɩ b sẽn tʋk yɩ wẽnga rɩl Wẽnnaam zãng b lame yalla yahud dãmb seka nera tʋm ne Taurat la b leb n solgd Taurat b seka ne zʋg yood kãensã bɩ b pʋd n kẽ Taurat pʋgẽ wẽnd Wẽnnaam gom-biisã n toeemde la b wat ne bʋʋdo yetɩ Wẽnnaam bʋʋda la woto tɩ Taurat pʋgẽ yaool n pa bʋ-kãng n be be. يحرفون الكلم عن مواضعه، يحرفون الكلم من بعد مواضعه، يحرفون الكلم من بعد ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وفايا آية وإنام هن تغهده يهود دنبه أبحن كرم توراة فهمه تيالي لبسغدن دي كنتم لبريكن وينجي لنينفا أبو وين دلمه نكونت معنى هم با معنى ما بودن يس نسبي سندن يس توراة بوغا بلا يس غيوتو تحريفا وين بيا الحالي إما تبوين نسبي سا انتويما معنى إما تبوين نسبي سا يسا ما تبح نسبي سا منغا لبكو معنى هم با معنى يعني كيتي نبيما صلى الله عليه وسلم زمانه يهود دنبيبو n lu yoodem pʋga b sẽn lu yoodmã pʋga la b wa nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam neng n ta bo yalla ya tʋm-tʋʋm bʋʋda la b rat bɩ sã n da ratẽ la tʋm-tʋʋm bʋʋda b kẽ n lislaangã b miim tɩ bãmb pa tõe n bʋ bʋʋdo rɩl tɩ yõsga Taurat pʋgẽ rɩl tɩ Wẽnnaam sik wahi n tʋgs tʋm-tʋʋmã sallallahu alayhi wa sallam tɩ yẽ yãnd ninsg neba la b yeel yaa kẽng neda nengẽ yaa d miim tɩ. Sã n mikame tɩ furame, yaooda furame tara paga, paga me yẽ me furame n beesɩde b yiibã yembr sẽn yo fãa dĩinã sari bʋʋda b zug wãn wãna yaa lob n ko wã me n be tauratẽ, wã me n be alqur'ane. Rɩlla yahud dãmb gesame tɩ a bãmb zuraada luta tʋʋm kãngã pʋga sã n na n lobd n kʋʋda a na n yɩ saab ne bãmb zuraada la b yaool n da sikda bʋ-kãngã ne nin-valemsã la b yeel yaa in utitum hada fakhuduh wa in lam tu'tawhu fahdharu. Kẽng neda nengẽ tʋg n bao bʋʋda sã n kõ y bʋʋd sẽn ya faaga reegre la a sã n yet tɩ ya lobre bɩ y maan gũusgo tɩ tõnd taurat pʋga sẽn be be, tõnd taurat pʋga sẽn be be pa lobre. B wata ne yel-yooda yel-maandbã yiibã n bao monem sẽn ya sabl n sõb nemsã n zomb b bãng tulli n gilgd neb sakã n pãbd b ne naooda n ning b yãnd bala tɩ woto sa wã fãa yaa sẽn na yɩl n beeg n zoe n bas buud ning sẽn be taurat pʋga. Woto la b taood dãmba bãngdbã rɩk n wilg b nen-buiida b pʋgdensã tɩ bãmb me sã n tɩ Wẽnnaam bʋʋda la woto taurat pʋgẽ yaool n pa woto ye. Rɩll b sẽn wa nabiyaam sallallahu alayhi wa sallam nengẽ la a yeel b yaa yãmb paamda taurat pʋgẽ tɩ bʋʋda yaa wãn wãna la b yetɩ attahmim yaa monem b nemsã n ning b yãnde n pãbba n ning b yãnd zãma wã pʋga. La b bãngda yembr sẽn boond tɩ Abdullah ibn Salam yẽ tuubame la yẽ yeel yaa kadabtum y yagame yaa lobr lob n kʋʋm be be tɩ Wẽnnaam yeel tʋm-tʋʋmã yaa qul fa'tu bitaurati fatluha in kuntum sadiqin tall y taurat n wa karem tɩ y sã n yaa sɩd rãmb ne yãmb sẽn yeta. B sẽn talla n ta n zĩnd tʋm-tʋʋm taoore sallallahu alayhi wa sallam tɩ b yet tɩ b karem karemda sẽn karem n tʋta gom-bil ning sẽn wilgd tɩ sari bʋʋd nen-kãensã zug yaa lob n kʋwa la a sẽn dɩka nusa n dĩ nas-biisã la Abdullah ibn Salam yeel yaa zẽk y nusi zẽk f nugu a sẽn zẽka nuga la a yetɩ tɩ yaa sɩda tɩ yaa lob n kʋ bʋʋd n be be. Rẽn kɩta Abdullah ibn Salam yẽ mengã yeelame tɩ yahud dãmb yaa qaumun buhtun yaa zãma sẽn yaa wãdg n dogd dãmba yaa zĩr n be neba. Rẽn kɩta lislaangã sasa Abdullah ibn Salam tuubga a sẽn ta n tuub tʋm-tʋʋm sallallahu alayhi wa sallam nengẽ la a bas n yeel tʋm-tʋʋm yaa ad yahud dãmb yaa wãdg n dogl dãmba b sã n bãng mam tuubga b na n dõdem la ne yɛla la m datame tɩ f boolb n sʋk mam alhaal taoor tɩ b na n pa bãng tɩ mam tuubame t'a Abdullah ibn Salam zĩnd lill poorẽ sẽn pẽ tʋm-tʋʋm sallallahu alayhi wa sallam tɩ nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam bool yahud dãmb n tigim n sʋk b n ges yaa Abdullah ibn Salam yãmb sʋka yãmb gom-biisã wɛɛngẽ la y sɩfgo yaa wãn wãna la b yetɩ wallahi a'lamuna wa bnu a'lamina khayruna wa bnu khayrina faqihuna wa bnu faqihina yaa tõnd bãngda yaa d bãngd biiga gomd kengr yĩnga yẽ n yɩɩd tõnd fãa sõmnem yẽ n fasem dĩin n yok n yɩɩd yẽ la d pʋgda la tʋm-tʋʋm sallallahu alayhi wa sallam lek b n yeel yaa ara'aytum in aslam la yãmb nenam yaa wãn wãna togs-y maam wa la a sãn kẽ lislaangẽ wã la b yetɩ a'adahu llahu min dhalik a Wẽnna gõ n yirẽ yã wã zãnnerẽ la Abdullah ibn Salam sẽn puk n yetɩ ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah la b yetɩ yã wã la tõnd zɩta zɩt biiga ne wẽngã tõnd pʋgẽ ne wẽng la woto. Donc yahud dãmb alhaal la woto ya rẽ n kɩt tɩ Wẽnnaam kãabba n gẽba. Sufyan ibn Uyayna rahimahullah a yetɩ man fasada min ulama'ina falahu shabahun min alyahud wa man fasada min ubadina. فله شبه أو ففيه شبه من النصارى. Ned ning sẽn sãam tõnd bãngdb wã pa tʋm ne bãngre, pa vẽnega zogdẽ, pa vẽnega tʋʋme, a koeesɩ pa vẽnege, a tara wõneg ne yahud dãmba. Neb nins me pa zẽk b zugu ne tʋm-tʋʋm sẽn wa n bãng n ninga sallallahu alayhi wa sallam, pa zẽk b zug n ninga tʋʋg ye. Bãmb sẽn sẽb b sok bala b sẽn nam tɩ tõe n tũu woto tɩ manege tũudba wa. B sã n sãam, bãmb me wõneg yaa ãn dãmba, nasaar dãmba. Rɩl bãngre pa bao bãngre, rɩlla tʋʋm yĩnga. Sã n pa tʋʋm yĩnga, bãngr baoob yaa bõe? Baa dũni bãngrã, b sã n wa baooda, yaa tʋʋm yĩnga, yaa manegr yĩnga, tɩ pa sʋkd tʋʋmd ning sẽn na tʋg n tɩlg f n yi bugmã pʋga n kẽes arzãna pʋga. Wẽnna ket dɩ neb nins sẽn na n fasem dĩn-kãngã la b leb n yik n tʋme. Wẽnna maan d segl sõngo. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. وصلى الله على محمد وعلى آل محمد وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.